Wabarakatuh. Limpang Sliwer. Ambil penjelasan bang, cuci sampai. Siapa di luar? Ah, ya berserta rombongan baru pada sampai. Hanya dari mana mau kemana? Ada urusan apa dia kemarin? Nah, begitu. Kalau urusan udah pasti ada urusan. Bang, kalau ambil penggilesan jadi selampek kue mulut taruh ditampar. Maksudnya? Nih, rombong lu udah pada sampai. Nih, gua mau tanya, lu orang pada mau kemana apa? Waduh. Kewotin aja. Kayak calon RT belum Kalau ngomong. rombongan mah ditungguin. Ini baju hitam celana hitam yang mau tanya. Bang, kalau kue bolu taruh ditambah dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Kagak lihat saya lagi ngiring pengantin laki. Pengantin laki. Bang Peri. Iya. Ganteng juga. Bang, jangan kemana-mana, Bang. Bang, kalau dingin-dingin mencuci kaki ambil topo buat ngelapin. Maksudnya? Kalau abang lagi ngiringin pengantin laki, no, pengantin perempuan yang botol disiapin. Waduh, mana orangnya? Ada, diumpetin dulu. Masih diumpetin aja. Masih dalam kerangkeng. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin, makan sate ditusuk-tusuk. Maksudnya, Bang? Kalau pengantin perempuan yang botok udah disiapin, minggir dah. Ayo berserta rombongan mau pada masuk. Masih entar dulu aja. Ini kecil-kecil juga buser ini. Ini kampung Duri, Pak. Kampungnya para jawara. Nah, maksudnya? Kalau abang mau masuk sini ada syaratnya. Wah, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Abang mau tahu syaratnya? Apa sebutin? Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes kuda enak rasanya. Maksudnya? Kalau rombongan abang mau masuk nih, hadapin dulu palang dadanya. Wah, jadi ada palang dadanya. Yang mana orangnya mau lihat? Nih. Nih, paling Waduh. Guantang jasa itu. Ayo, Kang. Cok, liatin kau, coba, liatin. Iya, dulu. Bang, umur udah berapa tahun umur? 115. 115. Sanggup lu ngelawan lu. Panjang amat umurnya. Orang ngomong duri dilawan. Udah segitu doang itu. Lah, baru akarnya, rumputnya belum nih. Bang, kalau pepes peda enak rasanya. Udah saya bawain sayur kimpulnya. Abang kata di sini ada palang dadanya. Nih, Bang Peri juga udah bawa tukang pukulnya. Pukul. Pukul lihat. Nih, liatin. Hei bang, ikan tangkap di dalam kuali, di bawahnya pakai pikulan. Belum lengkap jadi cucu mama sedeli. A few moments later. Hop, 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 hop. Ini yang mahalan ini. Hop. Ayo. Bang, kemana bang? Jadi tetap mau masuk. Oh, udah pasti. Kalau lu mau masuk nih. Bang, bon jati kelapa buat main dari bon cerme. Maksudnya? Nih, jago perempuan dan jago laki. Aduh, tonton rame-rame. Jago laki, jago perempuan suruh ngadu. Aduh, gua pengen lihat. Kalau jago perempuan kalah, ini boleh masuk. Ayo dah. Ayo lah, hadapin. Ini, hadapin. Supaya kita masuk. Ada oke. Ya. Nah, betul. Tas pinggangnya, tas pinggangnya. Ayo, ayo, ayo. Jalan. Emang di sana bongo di sini bongo. Yang itu menjangan lu mati. Kalau abang bersaudara jago, yuk mari kita buktiin. Jadi lu mau masuk? Mau masuk. Tar dulu. Wes, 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 awas. Oh. Rantai si rotan-rotan, hutan rawa di alas roban. Mainnya rantai lo kayak topeng monyet. Siapa pun berani bikin keributan di kampung Duri. Nih, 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 lawan nih. Lawan sih, lawan. Ya, badan yang potong gitu. Ayo, lawan, berani. Bang, nonton balonnya hijau. Bang Harun. Bang lu jangan sok jago. Nih, lah pemberian gua besok tiga apa aja. Wah, ya terus lawan terus. Gua lu. Gua lawan terus, gua gede juga. Cuma habis. Kumis apa kumisnya itu? Bos, Tangannya gede banget. Awan, takut dengan tangan. Woi, mana yang gede orangnya? Nih yang gede nih. Yang kecil dulu gua mau ngelawan. Mana yang kecilan? Neng, jangan malu-maluin, Neng. Aduh. Jangan tentang nih lawannya Ini nih. ponakannya Umi ke sono Umi ini mana? Hai bang, berapa banyak orang dipersakit cuma satu yang doyan bubur. Berapa banyak orang saya laki-laki sama pun gak bakalan mundur. Apa itu? Pulang. Kagak salah Bang Peri bawa utusan. So, malu kalau pakai golok lawan perempuan. Golok jangan. Pakai sarung. Golek. Ono, ponakannya no lagi. Udah begini ha. Kawan, oh, ada bawang kita. Ayo gulatin. Ayo Neng. Oh, wah. Waduh. Ini anak kalau kagak dikasih uang belanja, lakinya gua hamparin ukurannya. Waduh. Lawan, Neng udah punya laki. Belum. ayo lawan. Sini. Masih bisa ini. Lah. Mi, lawan nggak Mi? Lawan nggak Mi? Lawan. Lawan. Masa ibu? Ayo, Neng. Pulang sama sendiri bang. Oh, bawa sendiri. Ayo Neng. Bus. Nah, ayo. Ah, apa sih? Nah, ayo. Mau dibawa kemana dong orang? Sial ini jadi kalau urusan perempuan bokong. Kata Uminya bopong bang. Enak minum, enak aja. Nurutin apa kata Uminya? Kenapa lu nggak dijual? Hah? Ayo, ayo. Udah gitu. Lu gua boleh gua masuk? Hah? Boleh. Kan gua ada duit. Ini kan gua kali. Gue pulang yuk. Hah? Wah, bisa dong pulang. Oh, apa itu? Oh, so. Emak, selipin sini mak. Iya. Hai, saudara. Hai. Jadi rombongan Oh, bukannya nggak boleh masuk bang. Ah, ini kampung Duri, kampungnya para jawara. Ah, abang tahu sendiri tadi. Kong saya udah mencak. Halo. Oh, belum Abang Yasin. Bamba Yasin. Iya. Musuh. Oh, kawan abang. Belum kong Usop yang ngisep. Orang tua gua semua ada di mari. Oh iya. Di belakang. Hari gua nggak boleh masuk, gua kata-katain batang. Woi. Oh. Kenapa? Baik, gua datang lu. Ayo. Waduh. Orang tua saya menjadi pukul. Iya lo. Ayo, katain. Kawan, Bang, berapa dalam kali Palembang saya berani lepas jam? Nah, betul. Berapa dalam abang punya permainan? Eh, Bang Dayat yang jadi timpalan. Oh, Bang Dayat aja ditimpalnya. Ini bapaknya Renata. Bapaknya. Ya. Tadi anaknya. Wah, ai. Anaknya dibopong, bapaknya kita apain nih? Kita kayor. Orang Agung Duri, mau bilang. Katain lah. Padain. Tuh. Masih HP, kirain abang kantong kali. Ayo lah. Kalau lawan guru kita jangan pakai golok. Kualat tak. Ayo, pulangin. Lawan, lawan, lawan. Eh, kenapa? Kaki bulukan begitu dari ke atas. Jangan begitu lu. Apa ini? Mana Dede? Ayo, nah. Ya, lu. Dang, ayo dang. Kok. Ini gua punya ponakan lu patahin. Bang, gua katakan lu mundur. Ntar dulu. Bang, mundur-mundur jangan yang mundur naruh belah di tengah sawah. Lebih baik lu mundur sama kawan-kawan lu daripada lu mati pulang tanpa kawan. Gampang ngambil tembakau Cina. Makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya acara nih yang bertanggung jawab. Bang, kenapa ini tusuk beladi kuda delman lu jalannya? Berapa banyak kamu mati? Puas. Lawan. Ada mau di belakang. Puas. Ayo. Nah. Nah, betul. Bodoh mani. Puas. Nah. Lo korek. Puas. Lo korek. Nah, bro. Gua liatin. Ada gua di belakang, ada gua. Ayo tabokin. Ayo tabokin. Ah, potong rambutnya. Potong rambutnya. Ayo tabokin. Tabokin. Oh, potong rambutnya nih. Lo yang gua kagak boleh masuk. Ya dah. Sial. Oke, kalau nabok pelan-pelan. Kenapa? Bagaimana? Bagaimana? Sakit. Bagaimana coba? Begini, begini, jangan begini. Wah, kasih tahu sih bener lah. Bang, bagaimana bang? Masih ada, Masih ada. Masih ada. Nih belum roboh. Bang Nurgali si Gulali Bego paling enak si Hasan Keranji. Ya. Di sini lu jangan merasa jago, bergerak pala lu pindah ke kaki. Ah, Masuk kagak boleh. gua bukannya nggak boleh. Kenapa bang? Oh, Ayo. hei, Ya. gua bilangin tadi juga. Ah. Kalau masuk ke kampung Duri bukan masalah nggak boleh. Maksudnya? Ah, banyak macannya. Jadi ada macannya. Tenang mah, tenang. Besok termalam gua tambal lu. Ayo lawan. Tuh jadi ada macannya. Oh ya. Nih, lu tangkap nih. Oh, tuh. Woi. Woi, tur, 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 woi. Woi, woi. Set, woi. Nah, ayo. Awas. Nah, ini juga udah siap. Mundur jago mundur. Jangan takut. Bang Subur. Bang Subur. Bangun canggu itu. Anak kampung Duri kalau bukan Bang Subur yang kenal. Jangan lawan itu. Ya lawan dong lawan. Eh, awas palang sumbung nih. Ayo. Buat. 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 Nah. Nah. Bolong tajam. Kalau kurang mati gua tambahin. Nih. Kamu bacok apaan lu bilang tajam Lah. Sayang. Beresin. Itu golok benang. Ah, Golok benang ini itu. sih. Nih. Taruh di golok. Kalau kagak mempan itu. Golok kemarin lu bawa-bawa. Kalau gue yang mana? No. Ayo. Eh, Taruh. Oh, Jangan liatin. ngeliatin aja bang. Ditaruhin begini ngeliatin. Udah tenang Bang Subur. Ayo. Lagi. Bang Subur. Penting mah tenang-tenang aja ini urusan saya. Lawan. awas. Buat. Buat. Ayo. Awas, orang ayo. Buat. Buat. Nah. Buat. Buat. Ayo gua lihat. Buat. Ayo lo. Lu yang nggak boleh masuk. Bukannya nggak boleh masuk. Ah, kau dia apa? No, sama si Mama no. Mari ada ya. An. An. Nih, Mama nih. Dari semalam mesen aja. Bang Betai kalau nggak besok nggak datang, awas lewat kampung Duri. Begitu katanya. Aduh. Rasain dah tuh. Apalagi ini larang banget masuk ini. Udah dia, udah. Bang gimana bang? Ayo dah bang. Ayo aku yang jago-jago abang, jago-jago. Oh, udah pasti. Bang ambil naik kalah. Jangan puteran dikelapain. Bang yang kalah. Lah pengantin kita nikahin. Sebelum dinikahin kita ada pesan-pesan buat pengantin. Coba lu bacain. Bang, kalau belum kain cakan yang warna hitam dua simpen dalam peti. Kalau udah jadi pengantin jangan sampai pada berantem. Kalau diangkat jangan berantem. Iya betul. Kalau begitu sekali lagi kita doain dah Bang Dayat ya. Biar jadi pengantin sakinah mawaddah warahmah. Bang kalau main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana ada salah saya besar omongan mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Bang ke pejombongan jalan yang malam bawa kawalan tetap mimpin. Nih rombongan saya persilakan masuk ke dalam, ahlan wa sahlan saya ucapin. Oh.